Já, checksport og setja hérna í þrjum. Það er hárrétt nöfn. Óskar. Best of 5. Hvernig byrjið þið? James. No. Yeah, you begin. Double, triple, and single here. You just hit triple all the time. Okay. Bull. Býta aðeins? Það er ekki alltaf það þá? Já. Aðeins þess? Já. Ekki nóg með ákveð? 1.20. Já. Fjör, það er eitt upp. Sjáðu treppul hægra megin. Það er bara
we see Nijon is closed. If the ring, it's closed. It's finished. It's all finished. Just fit in a bull.
Spennandi. Er það ekki? You know how to put? Just put it 20. Yeah, you have to put. If I put here, single. Okay. You put here. You have to put triple. Because you can't. Nej, det var bara einu. Push here. On the ring, this is single. This is only double triple. Yes. Síðast að tíma sem er einnig tvöfaldar mótur. Það er einnig nokkuð sem regnir nokkuð í. Yeah, this one triple. And one single. You have to count every. Oh, 17. Yes. Okay. Chip off.
ekki með. Kláraði sem fulli, ekki? Ég kláraði fulli í þessum leik. Hvað er það? Já, meina, þetta er svona eins og núna hérna í þessum páskamóti. Ég held ég að spila svona 35 fram á úrslætti, sko. Bara eitthvað neitt, sko. Svo bara eitthvað nýr maður hefði mætt þetta bíl, sko. Herri, Óskar, það er ekki að taka nokkra bílur. Það er nokkra mikið maður. Óskar, það er bara að byrja á húrið. Hanga bara á húrið. Yes.
Sýning á 15.
er 200. Nein, head to tails. Heads. Je stond heel goed. Je stond het echt. Je stond gelijk in. Je komt weg. Want je terug. Goed doen.
15 still left. John Liga. 18.
is dat in Japan zo?
på. Voelen we op. Ja, pull for the final. Þú ert örugglega nær. Really? Segir hann.
Duer. Afgifter. Afgifter alt og røde. Der er med, tak for det. Trouble is,
Óskar Geisli, Hjörtur skrifar. Gunnar Þór, Daði, Andri skrifar. Atli Bjarna Vésteinn. Jónsson skrifar. Jólöf, Stefán Þórarinn, Fannar skrifar. Óli, Undróni, Bjarni Sig, Alli skrifar. Viti, sá sem vinnur Cointosi, hvað þarf hann að gera? Byrja að búna eða byrja leikinn? Byrja leikinn. Bara alveg eins? Já, bara alveg eins. Hets. Það eru alla tölvöðar nau hér. Game on.
ég eftir þessa viku sem búin.
Næsta lausa spjall, við erum öðrum. Sagt hérna þegar það er spilumstöðum. Já, en áttu ekki skrifa því spjall? Skrifa það neitt, það er klúður. Nei, ég veit það. Var þið á Davíð þar bara í næsta? Já, mjög Andri og Vilberg. Já, það var ekki fór heim og setja þetta. Vildi segja svo sem Andri. Já, það bara nefnt inn og ég segja. Já. Ég segi Tails.
Púlli bara fyrir árein. Svona venjulega staflega. Já. Jón Svavar. Jón Svavar. Hérna. Skrifum þú okkar eða? Ha? Skrifum þú sig okkar? Ég er að skrifa ykkar, já. Þú skrifar þá á þessu spjaldi eða ef það kemur eitthvað. Ég verð bara hets.
Þið fyrir þú væntanlega að fara úr kvennakeppninni. Já, við sannlega. Já, þú getur gert hvað hefði ég tekið. Bingo, one take. One take. Ekki vera letið á því. Það er 2.19 hérna. Já, ég myndi Nei, ég fær ekki aðeins. Jú, þetta var hjá.
Þessi? Er hún ekki í lagi í svona myndar að hafa í streymi? Það er þá bara að sjá filtri. Nei, breytti sér í tölvunni. Já. Hafði ekki skrifað það? It's heads.
Þú er 16 og 2 er 19. Nei, ég á með 1,19, 2,16. Nú, Svona. Og þú ert 16, með triple 16. 16. 16 og svo